Gua ciplok lagi lu, ha? Hah? Saya tahu banget lo. Ajar. Abang Ade jadi pisahin, biarin Abang Ade, biarin Abang Ade. Aduh. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Tutul Gentar. Udah ngomong depan kampung juragan gua kagak ada permisi, kagak ada salamnya apa? Bang, bagaimana saya mau beri salam? Abang udah nyerocos aja, udah kayak petasan. Bang, mohon maaf bang, kalau kedatangan saya bersama rombongan Bang Pidin kagak ngenakin di hati saudara-saudari, cangcingnya, babe semuanya. Sebelumnya ya ucapin dulu bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dara di atas papan. Biangnya nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Nih, Bang Pikri baru pada sampai. Tukang jamu angkene kejang. Mohon kedodong di pinggir batu. Oh, ada tamu baru datang. Tolong dong bang, bukain pintu. Lu kira gua pembantu, lu memang bukan pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada noni. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua nggak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana. Lewat kampung juragan gua kudu permisi. Oh, jadi begitu bang. Kudu. Bang makan sekutang di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Terus saya datang bersama rombongan Bang Pikir, Bang Pikri, sama orang tua bersama rombongan dengan segala hormat. Mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi datang jauh-jauh lu dari mana? Dari mana Bang Pikri? Hah? Kali dibatain jangan kemana aja. Jauh-jauh dari Kalibata. Mau diterima dengan senang hati. Lah segitu kiranya. Bang makan kupat tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kalau abang udah niat datang ke kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya. Emang abang belum dikasih tahu? Belum dikasih tahu. Bang, ade siang, ade malam, ade bulan, udah pasti tentunya ade matahari. Terus? Kalau bukan lantaran Pok Nur yang cantik jelita di dalam, nggak bakalan di Bang Fikri yang udah datang. Lantaran siapa? Lantaran siapa lo? Sini. Siapa tadi? Jangan bacot mulu. Lu lantaran kau siapa? Gua pantun belum kelar. Ah, Gua pantun belum kelar. kelamaan lu. Buset lu galak bener, siapanya lu? Lah, gak usah pakai tahu lu. Gua siapa? Siapa lo? Enggak, lu mau ketemu siapa? Apa? Gua pengen datang kemari nganterin Bang Fikri buat lantaran Pok Nur. Ponur mana lu? Ponur sini ada tiga lu. Ponur cuci tukang cuci piring. Yang warteg apa juragan gue? Nah, Binnya bin siapa biar jelas. lu tanya bini siapa? Biarin aja. Barang bocah muka gua bengong. Bang Fikri. Bang Fikri lantaran kemarin dari Pok Nur siapa? Nur Adija, bapaknya siapa? Hah? Namanya Pok Nur Adija, nama babanya Baba Abdul Majid. Apa yang benar di mari tempat nih? Bang kagak salah, abang jauh-jauh datang kemari. Tapi saya rusak dan kuncinya. Kalau abang udah lihat hajat kemari, tapi saya yang ponor ada dadang kunci nih. Dadang. Gue yang punya, ngapain lo? Minggir. Pulang, gue kata pulang. Gimana nih Bang Fikri? Rasa-rasanya Pok Nur udah dadang punya. Kita balik sama kawin sama janda warteg apa kita terusin? Hah? Terusin? Lu enak dapat perempuan lagi sekali batin. Terusin Bang. Bang, curug kuburan Cina, kuburan Islam Bang Fikri yang ngajiin. Terus? Biar kata tuh Pok Nur udah yang punya nih, tetep nih Bang Fikri bersikeras bakal jadiin. Minggir. Lu bekeras lu. Gue dibayar, bego. Bang masuk kampus ini nggak sebarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu buangnya. Palang pintu belum izinin lu masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Bang, jadi kalau misalkan dapat perempuan sini kudu ada syaratnya. Iya. Bang, dalam kali kudu buangnya. Terus? Kalau emang abang pengen begitu maunya, coba tentuin apa syaratnya. Bang, kaci lengkap gudang ngesawin nangkap bandang sepikulan. Nggak lengkap lu anak Betawi kalau lu nggak punya pukulan. Oh, jadi kudu bisa main pukul. Lah, kudu. Sebagai simbol kesatria. Ya iya. Bang, jangan asal lu ngomong, Bang. Ini Bang Fikri asal lu tahu juara 1 main pukul. Main pukul apaan deh? Pukul beduk. Goblok. Lihatin mamanya malu. Main pukul apaan? Silat maksud lu? Silat lah. Buset. Tong jalanin. Mana? Jadi lu palang dadanya? Palang pintu toko tonjok lu ya. Mau lu palang dada, mau palang pintu, palang kereta, gua patah-patahin. Coba lu. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa ngalahin. Coba. Bang, maju Bang. Ya. Salah lu gitu. Maju, kayak turun. Lu kalau udah bisa makan lontong 20. Apaan lu? Bang, tanah basah ditanam sawi, baju basah habis main cangkul. Gak sempurna aku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul mudik. Buset, kok. Orang kampung lu. Musrik. Musrik. Banyak makan lu. Bang, lagi bisa lu. Bener lu. Dandan bocing, sini lu. Bang. Apaan, Bang? Apa? Goblok. Lu ikutin gua. Sip. Bang, Bang, tunjuk mukanya. Bang. Gua we, Gua we, anak Cikibo. Anak Cikibo. Muka gue. Muka gue. Jember. Sini. Gue ini ke bapak lu ya. Ini bapak lu kan? Bukan, bego. Hah? Lu kenapa nggak mau ngakuin? Paling bisa lu. Di sini jangan ngomong keluarga, goblok. Tong keripit. Tong keripit. Akar pulang kaling. Akar pulang kaling. Muka lu gede demit. Muka lu gede demit. Nih gue. Nih gue. Kayak maling. Lu mancang lu kurang aja. Mancang lu nggak blok-blok aja lu. Lanjutin, Bang. Udah lu sono. Nah dulu gue belum jalanin ini. Jalanin dah. Bang, bulan ruwe jangan dihitung. Baca rawinya kudu pelan-pelan. Bang aneh malu sama arwah si Pitung. Kalau kagak bisa ngaji, kagak bisa main pukulan musik. Aspalnya keras banget nih, nggak jelas, kaki gue sakit kok. Ada lagi jagoannya. Kang Delman maju lu. Bayaran lu paling gede. Mana jawarannya? Lah gua ngapa lu? Udah boleh masuk belum? Bentar dulu, masuk-masuk aja lu. Dulu kalau angker sekarang jadi tempat pemancingan. Kalau bawa jawaran yang jangan kayak orang cacingan. Bang, gua bukan cacingan, goblok TBC. Jalan juga lu kalau ngomong. Ucapan doa PA. Bang, emang bener dulu nih tempatnya rawe, sekarang tempatnya pemancingan. Pemancingannya ada di kali pasir. Biar kata gue kayak cacingan, tapi cewek sini banyak yang naksir. Lah Bang, tadi lo bilang apa? Cewek yang naksir. No, kok apaan? Gua meludah tadi barusan. Najis katanya. Goblok. Emang nih hari-hari Sabtu banyak buset. Emang nih hari-hari Sabtu banyak orang cari hiburan. Coba-coba rombongan gue diganggu, tak satu kampung gue bebesin dari comberan. Bujuk gue comberan aja lu katanya muka gue sepiteng. Buset. Bang, aduh. Apa? Bang dulu, Bang, tempat di kerupuk. Ntar dulu, Bang. Apa? Alhamdulillah, mudah-mudahan lu diem bego. Urusan kita aja udah. Kalau masalah urusan bebek tajam goblok, tajam. Ini ambil lu tuh, ambil lah. Gua pengen tanya kalau pimpinan siapa sini? Lah iya emang lu. Bukan gue, no dia. Bukan gitu, Mir. Kemarin gocap sama kaki gue somplak goblok. Enak aja lu. Lanjut pantun. Lah iya, Bang. Perukut depan kampung Seruni. Bang, anak Palmerah main di dalam gua. Gua tadi takut jadi berani, tapi di sini dari calon mertua gua. Siapa? Mana? Ini mertua gua. Lah. Lah emang ngapa? Lah lu bego. Ya tadi gua dulu nih yang mungutin. Lu udah tahu. Tadi dari mana? Dari sana ya? Tenang, juragan gua lagi ngodok. Apa? Hah? Oh, nyawer. Gatel enggak gatel. Dulu. Alhamdulillah, syukurillah. Kodok lagi, tambahin lagi lah. Kalau belum sejuta jangan udahan. Lu buset mau mampu. Tuh, udah lagi. Lu. Pegang tong. Alhamdulillah, syukurillah kalau ada yang hijauan lah. Tahu duit. Tahu duit kecil lo. Bang, berapa dalam kali semanan boleh juga bang ayo tebarin lilin. Iya. Berapa dalam abang punya mainan boleh juga bang ayo jajalin. Jadi deh. Sah. Tadi anak kecil enak lo goblok. Masa gua ketepeng monyet? Yang bener lo. Ganti. Ganti yang gini tuh yang muncul. Itu apa namanya? Bisa sabian. Yes, saya sabian. Ganti. Orang kayak jemuran. Lumayan, ucapan. Gor tadi nggak kayak gitu gor mainnya gor. Lu parah lu, peng. Muka gua kunang-kunang bego. Pelan-pelan dong, namanya buku tuh kayak gitu. Ya bang, tahan, jangan kayak gini. Oh, tempelin doang. Lah iya, main yang Baru gua main ambil. sialan lu. Lu diem aja lu ngotin. Enggak bang, males. Pasang males. Udah banyak. Pasang. Itu benar. Gor, dan gor, mendingan gor. Ngambek lu. Lolotin lu. Jangan ngambekan lagi lu. Emosi dia. Ah, pelan-pelan deh. Retak kayak bunyi bego lu. PA nih kencang-kencang jalan. Sabaran. Lu main apa sih gua dari kemarin lu anjing? Kemarin apa sih main? Gua yang bener, Gor. Lu gila lu malu-maluin gua aja lu kan. Tuan gua lu, Gor. Enak lu 2 kali gaplok. Kali gua kenyang. Terusin. Mama sampai kaget omong. Bilang. Mama sampai kaget. Lu nyipok tadi. Bukan lu, mata gua kecolok, Gor. Tadi gua mata gua colok lagi. Apaan lu? Main. Lanjut, jangan diem, toko tonjok lu. Lu ngomong sendiri begitu lu. Orang lu. Enggak boleh begitu. Tahu men, yang paling kenceng lu doang, lu dendam sama gua sama gue, tolong. Apaan? Bang, gimana bang? Aduh, nah masih ada si jago merah. Mana? Siapa jagoannya? Gua. Kang Jangkrik. Jang. Jang. Syukur lu bantuin banyak. Jang. Yang mana? Mana? Sama aja lu. Pelan-pelan, PA. Gila lu Yan, gila lu. Pantun udah banyak. Ya terus? Bekal jadi pantun jadi. Jadi. Bang, golok gua golok tajam. Pakai diases yang di Gerinda. Ngomong depan gua jadi biker kejam. Pulang-pulang bini lo jadi janda. Nah, apaan? Bini lo jadi janda. Bini gua empol lu bego. Bini gua empol gila. Bini gua empol lu. Lu goblok yang bawa keluarga, tolong. Kagak lu mes keluarga semua bagaimana urusannya, Bang? Yan, jangan begitu, BG. Gua kan begini nyari duit buat empol lu juga. Mungkin nyari isi. Jadi janda lu, nipain gua mampus lu. Enggak apa-apa deh buat gua aja. Ya. Gimana gua kurang enak lu? Minta pelanggan gua beliin iPhone. iPhone. Apaan? iPhone. Ada lagi keluaran baru tuh. Apaan? Handphone dari Cianjur. Siomay. Nokia. Ayo bang. Tuh 20.000 tuh. Daun PA. Diem lu. Eh, ntar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus? Jauh gua tembak, dekat gua potong. Nih hari bangke lu geletak. Nih anak hadro yang pada gotong. Aduh, taruh, taruh. Ini gua capek, Bir. Taruh, taruh ya. Lu tega ngambil buat empok lu. Ayo. Buat empok lu, bego. Ya, bagi dua sama gua 25 25 gitu. Enggak, udah gua kasih iPhone lu. Enggak. Ayo, Pasang main kasar jadi main halus jadi. main kasar jadi main halus jadi. Ya kalau ini hari main kasar, gua gebukin, no, rame di belakang banyak besan. Galak juga lu. Kalau main halus ntar malam gua santet. Jangan disantet. Ayo. Ya udah buka kebobolan lu. Ayo musik. Parsi. Lu dibayar yang enak mainnya. Yang enak. Ayo bener. Ini punya judulnya dendam kesumat adik ipar namanya nih. Ayo. Adik ipar enak diapain? Kalau gue yang matiin, Oh, disayangin mungkin kata emak. adiknya begini mak. Mau cakep, apa mau kocok enggak? Yalah, oh enggak. Kalau bang pikirin baca bukan masuk kelamin, masuk penjara bego. Ayo, ayo. Adik ipar lu goblok, adik ipar lu tolol. Eh goblok. Adik ipar lu. Adik ipar lu goblok. Lu punya abang ipar bukan tabokin aja bego lu. Mau main di palang pintu kapan lagi nabokin abang lu? Gimana jago-jagoannya udah pada rubuh? Hei, bilangin. Jangan bilang popo lu. Enggak. Weh! Wah, ayo lu. Ini jagoan udah pada rubuh. Apa ayam abang Fikri udah boleh masuk? Enak ya, hebat juga lu ya bisa jatuh temen-temen gua. Asik. Itu kan Delman. Udah boleh masuk belum? Enak aja lu dengerin ya. Di pengantin dari kecil berawati udah gede pengen enak aja. Emang lu cabenya? Eh orang kampus ini tahu siapa gua. Siapa lu? Bang, emang kenal Bang? Tukang delman, tukang delman. Kenal. Weh gampang beli palu. Iya. Jangan lupa beli kue. Bilangin juragan lu ya, gak gampang kasih makan kue. Waduh, Mantan apaan? Mantan pacar. Yo bapak buang ludah no. Bis kata. banget. Apa? Eh gula ali gula Jawa, mi tek tek ayam penyet. Eh gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Gua udah galak banget kata gua. Kalau mirip bego. Katanya ke bawah monyet. Bang paling enak beli makan pas lu bang, paling enak makan ayam, ayam penyet. Iya. Lu cemburu pakai kerandong. Betul. Lu kata muka gua kayak monyet, tapi perempuan sini banyak kita gendong. Mana? Eh yang cewek digendong sama lu juga. Babi ini. Najis kan. Cewek yang digendong sama lu cewek yang lumpuh goblok. Jangan mau nyapa. Untung alang-alang, alang-alang dimakan belang. Lu jangan banyak bilang, ntar gua tendang mati centang. Muka lu gua tutupin kutang, mayat lu gua lempar ke empang. Nah, lu komplit lu. Enggak emang muka lu kayak bangke. Sekarang begini ada bang. Iya. Tonton kaicen nih, Iya. tiga pasang dadu. Yo tonton rame-rame. Nih dua jago beda. Ah, main macam. Gua ciplok lagi lu, ha? Hah? Saya tahu banget lu. Ajar. Abang Ade jadi pisahin biar Abang Ade, biarin Abang Ade. lu nih. Hei! Pulang. Pulang. Lu kagak belum kalah. Kayak air hujan muncrat. Dapat, kan enak tuh. Gantian, biarin. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang ayo udah kagak mampu, mending abah yang lawan sendiri. Ayo bang. Lu kan dibayar dong. Lu dibayar buat jadi boleh. Bukan Bang Fikri. Bang, abang udah apa? Gue tambahin. Lawan. Apa lagi? Masih masuk. Bilang masuk. Iya. Bilangin juragan lu ya. Bilang. Iya. Tambahin gitu ya. Udah tadi barusan nih. Udah, siap. Bang paling enak di sate. Ya. Ini Ramat Jati. Lu kalau ngomong sama gue jangan kata-kata ya. Nah, gue cekek sama lu. Ayo. Capek kan deh. Bayaran gedean lu. Sama. Barang gocap, men. Udah 5. Ayo habisin deh ya. Ampun bang. Aduh, tadi kan lu minta air deh. Jadi nih kawan. Emang sialan bang, nyolong. Bang, gimana bang? Wah tunggu dulu. Apaan tuh? Apa lagi? Lu masuk. Masih. Gua lu penasaran gua. Lu masih penasaran? Lu masuk. Masih. Mau. Mau. Masuk dah. Bang, gimana bang? Ntar dulu bang, nyelawat pakai baju hitam pulangnya mampir pondok ranji. Saya kagak kepengen abang lihat pengen berantem, saya pengen dengar abang bisa ngaji. Oh jadi abang pengen Pengen tahu dengar. Bang Fikri bisa ngaji. Asal abang tahu nih Bang Fikri seminggu dalam masjid lu tahu? Ngaji. Kagak kekunci. Buat usil bang emang ya. Buat tuh bang. Bang, tubuh kita jadi nyuli, uli kudu ditapein. Bertahun-tahun nih Bang Fikri bisa ngaji. Lagu si kayak abang minta saya tarikin. Coba bang, tarikin, Ayo Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. ولذلك الصفا صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق. بما تجيب عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم من ذكر من أهلك سبقا وأوصاهم بالمؤمنين حلما ورفقا. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد. بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana bang? Rasa-rasanya silat udah ngaji juga udah bang. Kata Bang Fikri tadi barusan bang bisa ngaji, bisa silat, biar bisa jaga Mpok Nur, biar kagak digoreng sama buaya darat. Bagaimana bang? Sebelumnya saya pengen ngomong bang, bangga bukan sembarang bangga, mangga mateng satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, menantu yang kayak begini yang diharap-harapin. Sebelumnya saya ucapin bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam, ahlan wa sahlan. Wa ala.